hang maw le bai. Tel pah ding lam hi ni. Ina, la bel om lai hang. Sam nawn lo ding. Tua pen ni tak ciang ngai ding hi. Ina tu ina eite a ding a tha hong pia ding Sia Hong San amah hun a pia to ka hi, khut beng na to muang ni. Awle, a masa in hun manpha hong pia ding Pasian i minthanna khempeuh tangtawn ta hen. Lungdam hai leh. I ina ka mai-ah thu gen tampi tak om khin ta in, tuna i gilkial mahmah ding hi. I vekpi in ding ni le guai. Mawng hek, mawng teng hek un la. I kap un la, i zia un la. Ole. Ready? One, two, three, two, ole. Nai 4 le minit 5 sa ta in a. RV President pa in a, hih koi a om ding lai in phone set in, Mung San koi a om na hiam? RV koi a hun khat hong kipia ahih manin nong pai loh phamawh hong ci mawk ahih ciangin, sap a sap vet ka gen ding teng gen ding a ut le khuam mial ding. Nong sa bawk kisik mahmah ding a. Nong sap a sap vet uh ka gen teng khempeuh gen ding. Hi ziau e, Kawlpau in dah ve kici. Unau mang e. Ka mai-ah thugen teng khempeuh en kik leng, pastor vive, regular siate vive hi in a, kei lel tak tu in a, a bangmah lo pen hong ding kha ve in a, lungdam mahmah ing. A gen ding thu kithuap in a, a gen nop mahmah nih om in, Lalpa in a hih hong lakhia mai hi in a, RV makaite Pasian tungah ahi zongin mipite tungah lungdam mahmah hi. Kei lel tak in a hih bangin hun ngah kha ka hih manin a, ka mai-ah ka pian ma pek a Pasian na a sem khin, a senior mahmah, gen ding a a kilawm mahmah, kei sangin zong a siam zaw, zong a khami zaw tampi tak om hi hang. In ahi hangin a kei hong ngahsak zenzen ahih manun a, lungdam mahmah hi. Ka ngah ding a a kilawm lopi khat ngah kha ka hih manin a lungdam ing. Ciangin zani takin thu ngen hi ing. Zani tak hi kei zaw, zan sunin thu ngen ing a, bang ngen ka hiam cih leh, Topa, na thu lunggulh in hih zah pawi simin hun siapi in hong pai hi ung. A mawkna in hong ciahsak ken, bang hiam aw khat tawh hong ciahsak ding in ci-in thu ngen ing. Topa nong ompih ngen ta hen. Bang hiam aw khat tawh Topa hong ciahsak in aw, ci-in a thu ngen in, thugen khempeuh Topa thupha hong piaksak in, ci hi. Ciangin a kei zong tutung pawi pen a taktakin ci leng ka pawi sim khempeuh ah thu ka lim ngaih penpen hun hi ding hi. Thugen khempeuh ka nek theih khempeuh ne ziahziah in. Pastor Suan Hei i thugen zani takin a, a sungah nawn lo in a ua a pua a tu mai hi ing. Na sa mahmah sungah tu nuam lua. Thugen khempeuh nek cih tak ka nek pawi a, ka khantoh penpen pawi hi ngiau ding hi. In lungdam mahmah ing. Tua ciangin a, tutphah pen kei naupang khat in a hong luah len dan in a, tu len dan den kei hi ing. Bang hiam cih leh ka piahtana khat om e, kei tu thei lohna khat om e ka ciang a tua a tu hi ing. In ka mai zong sum ah mei hong thum kei ve tun. A ua naupang khat Mung San Keu Kau, tutphah tungtu, amah sangin tu zaw tu ding a kilawm tampi tak tak om hi ci a lungsim buai beuh pen nei nei om kei ven. Ahi hang kei kisung sia kong e. In to ci sia kong e hang a, tu veve hi. Tua hong na telsiam un ci-in a masa in a hong gen nuam ing ei. Ok, lungdam mahmah hang ei. RB Pawi a, tuni tak ei huai hun a nungak tangval a tukhawmte Sian in hong bawm ngiat ta hen. Kei zong ut sa ing ei. Ka nu in a bang gen hiam cih leh, lo, tu dan a pawi sim ding na hih leh hong khuakha giaugiau inla, tu takteh, tu takteh khat na muh takteh zu thawl hong piaksak ding ko hong ci e ka nu in a. Zong nu, huai a hong. Ken zong lel ding e. Ci e. Tua dan hi a, ok, lungdam mahmah e. Ok, thumakai gen, gen hun zong i nawn kei. Gen semsem ni hun hong thawh lua hang. Hun bei ding hi ta. Zi nei meme ko khangnote nungak tangval te pasal kideng meme ko hun bei ding hi ta e. I mai a hoihna khat zong om nawn lo hi. Tonzang a thau kikap ziazia, deng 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 ci ziazia hi na. Tua ko kap ai tak ciang a i mai a hoih khat zong om nawn lo hi tak ciang a. Na mai ko hong ling pa zong a mel hoih lo hi pa e maw. I mai a hoih khat zong om nawn kei guai. I kinuihsak pian kei a le i cim lai hi tak ciang a. Hong sia, i kinuihsak pian nop man hi e. Na mai ua pa hoih lo hang Jesu le in sempi lua. Sempi na. Sempi lua e ve. Tangvalte hoih kul lo. Bang hiam maw nei lecin. A han ci a second hand bang a nungak tam lua. Takpi. Aw kha te lam zahpih nei ve, ka tuah khak takpi ve tua. Hang hong ngai nei ngai cu tuam hi maw. Tam lua bang hiam maw khat na nei lo. Tua pen tu rial gen ding hang a, hang tua lo zaw gen ding a tua zong hel veve ding a. Ok, hun bei ding hi ta ina. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsun in gamta unla, mihaite bang hi loin mipilte bangin gamta un. A nuai-ah hong gelhkhia pak ing in a maisak unla, tun pen hun hoih lo ahih manin hun manpha na neih theihna dingun na hun khempeuh uh pilvang takin zang un ci hi. Pilvang takin zang un, zang un, zang un ci hi. Ok, i pawi hong om toto hi na, i pawi hong ki om toto hi na, tu hi na ahi leh Kham lamah pawi hong sim thum vei na hi. Tonzang District pawi Phaitaw biakinn hon tawh kizui in a tua khat vei va pai ing a, hun va zang ing a, ka hun zat en cin a guah zo ziazia hi. Ok, ciang in a pai in a, ia, Anlang khua biakinn kong hon pawi leh RB hong leh va za zan in a ken thu gen leh a zan thumna maw a nihna tua ka kipat ken ciang guah zo ziazia leuleu hi. Tua ciang in a tun hi leuleu hi, a tun hi guah zo leuleu hi. Bang hiam cih leh vui khu lua hi ciang a. Vui khu teng Topa, tua ciang zan hal sawt hong in thu hong gen sak tel cin, guah hong zu khin ding a, zan nia vui khu, tu nia khu teng khu nawn lo ding e. Hong ding sak tel tua leuleu a. Tua ciangin nung in a, ka khua uh, ka ut lo hang Kaptel hi ing a. Ka khua uh, Kaptel ah pawi tung in a. Tonzang lamten hong nung a, tua Kaptel pawi mah a, sticker zong Tonzang lamten hong sam uh e. I hong pai cin kia ci in a. Kei camping bawl a huai lo ka ciang a in. Ka khua uh zong pai nuam lo mahmah. Ka pai nop mahmah leh pai lohna ding vai hong camp bawl a buai lo mahmah kei ta ciang a. Tua hi in Kham lamah pai pen nop suak ahi. Ok, in a i pa i vai pen hih bang hi ta in a. Pandemic hong om in a, COVID-19, coronavirus hong om in a, a kipat tungin 2020, wa Tedim ah ka khuapihpa Khaisan, America pan a hong ciahpa, Chin State a positive a ngah masa penpen pa cih a kigen laitakin, ko effort bawlin Sia Mung Boihte tawh Chennai a om in mi 12 kil kiphumin man nai lopi in a, positive khat ngah ei cih ciang a kidai dide in a, Topa, Topa, kici in a. Lezang zong lockdown cih sa mahmah hi e. Tedim zong lockdown e. COVID-19 hong tung lian hi, lau mahmah hi hang. I lockdown. Ahi hang e. Lockdown hong tung e. Biakinn hong kikhak e. Kha thum khit ciangin tua lockdown pen senpi lo e. Ahi na. Senpi lo e. Lem lo. COVID-19 zi hong buk khuk hi lo. La om nawn lo. Kikhop lo bang senpi zezen hi ta. Tuate kua tawh kibang. En suk ei oi takah. Ci leh Adam hong kiten ni a, a ko pen bang hong kido ziahziah. De, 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 de. Bum. Dum. Ci ziahziah. Kua lian ciang a, inn nuai teng a, ui tamte ci tak hi, bai mai sa ko. Inn nuai teng a, i lawmte hong ci ziah tak ciang a, ko bang. Ko lai mun a. Bang ci. Ko nupa bek inn tung a om. Kikhuh ngam lo hi ve. Khuh ciang a, hu, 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 hu. Tua zong na lawm nun ngei sa lua. Hah ciau ding hi leh, blanket kawm a pai. Hah! Hah, lawm leh. Ngei lua na mawk nan. Ka inn nuai leh kua meikuang phung lian a, tai a, bem a, kikoih ko sungah khat pa thau tawh diu diu. Nuai, hih pa oi kei, zi pai ding a, pai kha zing cia, hih pa oi ip lak sa ding ei. Bang hang a om. Ih lak leng, zo liau ding ei. A man ei, a man ei, zo liau tawh. Tua lian ciang a, ip lak lo ei. A thau lak sa tai leng. Cing a, sung a, sung a, tua bang a. Zan ciang a, ka message a hong ding. A kang ci. A lo sia. Na inn uh pen tua, tua, tua mun in a ci hi mai ci. En nisim na mu hi pen ci maw. Nang koi pan hong mu hi aw. Na inn gei a om in. Na inn nuai a meikuang phung gei a thau tawh a ding pa hi ci. Ka kidot dot uh leh Saizang te na inn ka beh te song put beh na hi ta lai lai. Ka song put beh te. An na nuai dektak ahi ve. Ciang a, hun a ka nong ngen nuam ing ci. Aw, bang vai hong a ci suakta nuam ing hi pan ci na, tua ciang ngen ni. Ok, tua hun hong tung to in a. Mangmuhna 24 na. Vekpi ne. Gal kido ding. Ui, ci ta. Gal kido ding, gal hong tung ta. Kap tel te bang khawng lo bang thong i ta Topa ci e. Lau lua. Le zang te bang a bang ci di, Jesu kung di ta bene. Tonzang te bang, ngawk ni nuk hel se ni bang tawh ci e. Ai, ni lau na ve, ai, ni, ai, bang a le Topa. Ai, zang lo, ni hun hong tun tung in bel maw, lau tek mah nge na. I lungsim khat in hong cih veve, i vekpi in bel. I lungsim hong lawm tek e, Topa, hi ci ta ci le. Kici tek hi. Ahi hang hun hong paipai. Tan bang thau ging kei leh kong man lo zaw. I zen le. Tuzan thau hong ging kei si. Tung lamah kizopna om nawn lo tua kisa. A thu in bel Jesu hong tung ding nai lua. Ei, cia, ko tim, gal hong piang ta. Kul le na hong piang ta. Kei Jesu tung ding nai lo khuk ding ina. Tun bel khuk ding ci le bel au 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 ina. Tuzan thau ging kei si e. A ngaihsut huai dan, khangnote hehpih nong sum sak ko le. Kha ni chung Pasian hi. Bang hiam cih leh Noah in a, hih hun lai-a, Noah te hun lai-a revival speaker pen Noah ahi ve. Noah in thu gen in a, repent! Piangthak un, kikhel un. I leitung mawh lua mahmah hi ve, Topa na tui tawh hong sawp ding hi ci. A tungin bel COVID-19 hong tung na in a, amau zong tembaw bawlpih uh hi. A tawp dong a bawlpihna uh hi zangam. Bawlpih lo hi. A tawp dong bawlpih lo hi. I kibatna hong ta. Tangthu gen in a, za hiam hih tangthute. Topa na tuicin tung ding hi ci-in a, Noah in kei tembaw bawl in ci-in a, a mite bawlpih nuam lo ciangin a, tuicin hong tung in a, a mipite si zihziah hi cih pen tangthu za a i za ahi ve. Tua ciangin a ei Khristian te nun ah en apply ta. Bangci apply? Allah, Noah te hun lai-a mite aw, hai sa uh ei ci-in a, mawhsak in a, ngawh in a, kicing ei si ci neu muh hi a. Ahi hangin kong i sanggam tuni in maw, Noah te hun lai aw i kilamdanna om lo hi. Tua lian pen Mama White in Testimony for the Church volume 4-na, A Manglai pan, dang 304-na, bang gen hiam cih leh, Noah hun lai-a mite in, itna tawh Noah in leitungah siatna tung ding thu a genna na neu mu a, thuman ahi lo, thuman ahi lo, kilauphawnna in ngaihsun uh hi. Aw le, ui sanggam, tun ciangin ah i mai-ah Sunday law om ding. Tua mai-in ah pawlpi haihkhiatna om ding. Pawlpi sungah a citak le a citak hong kikhen ding. Sunday law bawlsiatna hong tung ding. Tua nai mahmah ta hi ci-a a tangkote, mi lauphawnte ci-in kingawh a, tua lian pen mahmah uh in bang hiam cih leh, tua mah bangin Noah nuntak lai a thuman hilhkholhna a neu mu mah bangun tu-in hun nunungah i teng ta hi. Topa na hopih ta hen. Khangnote, tua hi ka gen. Khatvei lai thu ka gen a leh, hun nunung thu nakpi takin ka tangko a leh, kei nung in a leh kilauphawn hi uh hi. Topa a hau dingin hong deih hi hong ci mawk. Oi, sang khatvei ngaihsun ni ei leh, kuamah i taih in pan Jesu dawn ngei ni. Kuamah i Prado mawtaw sung pan Jesu dawn ngei ni. Sunday law tung ding, bawlsiatna tung ding, wah, wah, tai kek mang ding, tua mai-in ah Kha Siangtho guak nung ngah ding hang a, nung nak kek tangko ding hang a. Tua ciang bawlsiatna hong na sia semsem a, tua tai ta bo le ci-a i tai nung ding a, gam sung pan mana tawh Topa hong vang ding a, tua ciang Jesu pen gam sung pan a dawn ding te hi. Halleluiah. Tua ciang mi bang ka kiu tui pian ka ci exercise tu le. Ci bang a bu le buai. Tua lian pen hi hong gen le ngei le. Tu-in ah Noah hun lai-a te pen mawhsak mahmah hi a. Mawhsak mahmah hi a, Jesu, Noah in ah, tua tuicin tung ding hi ci-in ah, ka gengen hangin ah, kuaman tembaw bawlpih nuam lo a hai hon ci-in ah, om hi a, tun khangthakte zong tua dan mah, Topa hong pai pon ciang a thupiang ding Topa hong samsam in ah, hong linsaksak in ah, hong samsak tua mun ah, khanglo tuan lo pen, hihte tawh a kilamdanna koi sang bang om, Topa hong siamsak ta hen, a kilamdanna om nawn lo hi. Sangkah nawn kiun, sum zong nawn kiun ci lo hi. Sum zong ni Jesu tawh. Amen. Sangkah ni Jesu tawh. Halleluiah. Ngak tangvalte zi le pasal nei hun nawn lo ci lo hi. Zi le pasal Jesu tawh nei khawm hi hi. Thukimna huai. Ok, thukim tua ding hi. Huai khangno pi, tua khangno i zah taka om zihziah. Thangah huai mahmah hi. Ok, a kipel zo in la, hong gen ding hi, hi taka ci hun sausak nawn lo ding hi hang. Tua ciangin leitungah mihing a pian zawh a kipan a nasia penpen gimna hun hong tung ding hi. World Economic Forum ten COVID-19 sang a khauh zo buaina om ding hi ci. Bill Gates in bang gen, i leitung i tuah ding pen COVID-19 tawh tekah ding zong hi lo. A lauhuai mahmahna i mai-ah hong tung ding hi lo ci. Mipilte lau mahmah uh hi, amau bang thei lo. I u i sa i thei bang ci. I mai-ah Sunday hong tung ding hi. Tua Sunday tawh hong kizom lo hehpihna hong kikhak le gimna nam sagih hong tung ding hi. Tua tawh Harmageddon gimna tawh hong kito ding hi na. Tua pen i mai-ah i tuah ding hi ta. Nang tun kiging lo koi sanggam. Tuisang Pastor Thang Nun thu hong gen sese in ah, i vekpi a khut lam ah i kiah lai takin ah, a mai le khukpil in thu hong gen lo cin ka lungkim ta. Ka kha nuntakna in Jesu lunggulh hi. Hih bang tawh Jesu dawn dingin i ready nai lo hi. Khangnote, hih lei-ah sau hi om nawn lo ding hi a. Ahi hangin kum 100 a nungta in kikhual inla, zing ciang a si dingin kiging veve in. Tua hi leh khialh om lo penpen ding hi. Pai zel ni na, awle, i gen thu. Adventist te midang tawh i kilamdanna thu. Thessalonica sunga gente, Daniel in a gente, Mangmuhna a gente, Antichrist i ci. Wa, hun lai-ah i mi lui ahi, pastor, a min hong thei kei, a min pen hong lo ngai ning in ah, ahi kua min khat na nang si kei ta. Pastor Ngul Khua Pau te, Sia Do Thang te, Pastor Ngul Khua Pau bang a audio a ka ngaih nem ci le. Hon non hong ciang in ah. A aw tua hi na, ke tel liam ke mori bang hi na. Anti Khazi a kici khat Vatican pan hong khangkhia ding a, America tawh hong kizom ding hi. Oi, sanggam. tangtung ta. Aw, ung i za khat le ngai sung a le ciangin ah hih bangin ah, hun hong pai to zel in ah, gam hong la to ziahziah in ah, 2013 kum in ah Man of the Year, a minthang mahmah pa ci in ah, hih tai mun ah min hong ngah hi. Liam, lutung a liam a ngah pen tam ta hi. Tua lian pen leitung mite lamdang sa in kun zui ziahziah uh hi. Tua bek hi lo hi sa en lai ni maw. Hih lai mun ah om lai hiam cih leh, hih a gei a tu a ding pen khangnote thei ni in ah, khangnote hih te khawng thei khawng lo in ah, Korea mentate min khawng thei mahmah bilbel khawng om in ah, hihte min khawng thei lo in ah, Ronaldo, Manchester United a kileh cih khawng thei mahmah bilbel in ah, general knowledge pen i nak bang sang bawl sak uh ni maw koi. Lai i zat pen pil ni e kan pi khangnote. A General Secretary pa ve UN ah thunei, upa thunei pen so ve. Tua in ah Pope Francis kiangah, a subject bel i lau phawkna lam hi ding in ah, a hangin a sang thei te miang pai ding hi. Pope Francis kiangah bang gen hiam cih leh, Pope, a Mangpau in thei keng, a Kawlpau in thei keng hi. Climate change maw hi. Climate change pen, climate change is a climate change, example climate change. Mangpau ka sin beh hi na tua hi mai. Ka lawmte, what is frictional force ci na lai phi kok phi thei lo e. Frictional force is a force called frictional force. Example, frictional force. Ko tua phi thei bek lo, amah bel phi thei ko ki bang, tua bang a khit a bang ei bang maw ci. Lawm pa bel lai phi in. Last time, ci. Put on lawm pai phei kheu kheu. A bang a phi thei maw, frictional force ci bang ei a ci na. Frictional force is a force, is called frictional force. Example, frictional force. Climate change is climate change. Example, climate change. Kong ni sa sa ti le, cim ni le ka ciang ua. Emotional pa se lo ni bang a nuam taka, man se sa ti kiang e. Ciangin ah, hih UN General Secretary in ah Pope kiangah bang gen hiam cih leh, Pope, a Mangpau in ah, he lamented to Pope ci. Kahna tawh a vang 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 sam le vang e le. Pope, Pope, kahna tawh e. Hih climate change a control thei ding nang bek hi le ci e. Oi, zang lam. Khangno ni, i mai-ah Sunday lo hi. Hih climate change billion billion follower a nei pa, pawlpi mi a nei pa kiangah, ka khawng lo climate change nu le pate hi lo hi. Hih khua hong lum lo mahmahte khawng e maw. Sik le sa, khualum khuavot a kilaih dan a pongman nawn lote a puahpha thei dingin Pope nang bek hi teh ci-in ah ama kiang tau va ap hi. Tua lian ciangin Pope in bang gen ding sa nei vua. March ni 2 ni-in all the Christian in the globe must have a fasting prayer for Ukraine. Hey, Pope i lunghimawh mahmah bang, Ukraine gal kidote kong lunghimawh lo amah. March ni 2 ni vekpi-in antangin thu ngen ni Christian khempeuh. Ka page ah ka tina le comment ziahziah. Amen, amen, hi tai, hi tai, kei ka follower te khempeuh zong Pope follower te hi kai. Oi, zaka, ready, diu do kai lo na khempeuh. Tua ciangin bang hi lai hiam cih leh, hih mun lian ah climate change hong control taktak leh i datsi zat dan sawh ni. Tua bang datsi zat dan e. I diesel zat dan, factory le industry te a hih theihna ta leh sa nei khak sitset ka ina, tua ni Family Sunday as a holy a siangtho in ah zang thei leh i leitung economic hong senpi to ding a cih mun ah hong lut ta a, ahi hang a lungdam hoih thu a men cih leh term masa in ah, Pa Trump in, Pa Trump na thei uh na, Pa Do, Pa Donald Trump in sign thu nuam lo. Hih agreement a nih in sign thu nuam lo hi. Ahi hang bang om hiam cih leh, Pu Den in, Joe Biden in kumpi tokhom a luah ni White House ah sign thum vei thu in suaikah in a thumna pen climate change agreement kawp in ta om ta hen ci a, khensatna sign hong thu hi. Maisan bang, tuni pa in tau hong la ding hi. Oh, anyway. A kammal bang hiam cih leh, i Mangpa hong sim luakluak ning hi na. A sim phei lam ah. Tungzang sanggamte i om ning a men khang hi na, i om a le zong hei ngei hi na. Roman Catholic pawlpi hi na, a Topa uh pai hi na, a Topa uh na. Nu nang na Lai Siangtho in bang hiam aw, bang gen hi na cih leh. Tua nupi nu in a Lai Siangtho in ci lo. Hei khang hei sia, a hi luah khat hi ci. A hi luah hei sia la, hong sim luakluak ning e. Khang nu den peuh ding pen hi. The time for seeking global solution is running out. Hun bei ta hi. Global warming, hih leitung lum lua ta. Phatna dingin i hun bei ta hi. Khangnote, hih na hong sem lo ding uh aw. We can find suitable solution only if we act together and in agreement. Tua pen kam thupi penpen in tua agreement pen hong sign ta. Hong sign ta. Man ta. Tua leh ci in a, tau hong la ding in a, i leitung lum lua mah, amah in a, bang, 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 sia, tawh khat Sabbath ni khawng la kei bek bek, i vekpi in Sunday ni, a kei Sunday ni vekpi in close bek bek, khualzin hong kei bek bek, Sunday sem hong kei bek bek, hong khak tektek ding, tua mun ah, Adventist sungah tuu le keelte, Adventist sungah a min bek ah Adventist te, Adventist sungah siangtho zo lote, Adventist sungah lungsim kawite. Hoih san lo Adventist i hanthawn ciangin maw, zuzang zazang te pekpek i hanthawn i khak khak hiam? Ahi hang hoih san lo Adventist lua kisa thapak mahmah. Te dong Adventist ahi, born Adventist, suak tung Adventist ahi. Zuzah te kong a zang lo, Sabbath ni a kikhawm, sawma khat a pi ahi hang a lungsim a kawi mahmah. I khang a lampi tawh kibang om hi hang. Tuate in a, I am Seven Day. It is a day. Na ci zong in a, day a mah le khamtung maw tawh. A lo bang na ka bang bang. Khang lo ni, hong i san bang khat vei tawh lo ngai ni. Adventist hi hang. Topa khang lo ni hi. I hun ngai ni hi. A vei na bang ci leh ka inn nuai bua, Tahan a ka inn nuai bua. Ka tuak suk leh ko lawmte biakinn last day zel leh, last day zel leh ka inn sap thak mau hi a. Ka tuak suk leh Mizo nupi khat in a, "Hei, thianpa, thianpa, oi." Hong et et ciangin ah, na om dan hong et et ciang, Pasian la hong sasa na hih manun ka kha muangsak uh teh ci. Ka kitom ding uh ka veng pian za lo hi. Lungsim na buai, ka lasak ding uh sa in. Covid-19 le tak cia, kan ka khau muang mahmah hi. No la siam mahmah lai. Nuam thei. Lawmte, aw, la siam kan kei. Ciangin maw, ko hong en en in ah. Seven Day na hi uh hia? Seven Day hi uh teh ko hong ci e, ci e. Seven Day mi ni, day e. Seven Day e. A plus Pro Max. Sit lua, niang san niang par ve tawn tek lo. Sit lo ve. Tua hang hin teh. Na zin uh ciangin ka lung uh lengin, inn na uh ciang ka kha uh muang hi. Adventist te hong i sanggam hanciam ta ni. Hih hun ah om ta hi hang. Hih mun ah om ta hi hang. Cing a gen nop lai bang hiam cih leh, Vatican ah Pope in a sem nop bangbang sem hen aw, bang aw kei. America ah sapi nihna lei pan a pai khin a sem nop sem hen aw, bang aw kei. Adventist te i sep ding sem ding hi hang. Halleluiah. Adventist te i sep ding sem ding hi hang ei. Oi, sa ka, a sep ding a man sem hen aw. Hong lian semsem hen aw. En zong i sep ding sem ciatciat ding hang a. Gospel pai in vak kha kei ni. Effort bawl in vak kha kei. i gamtatna lakkhia ding hang a, remnant band, Jesu a dingin a ciangngai pawlpite i hihna kilangsak ding hang a. Unau, i sep ding pen sem ding hiam? Hih pen khempeuh ka gen ciangin ka phawkkhiat khat om Jeremiah. Jeremiah in zong mite kicin lohna le mite kiging loh zia a gen ciang haksa sa mahmah hi. Tuzan ciang gen ding maw, a thu dangdang gen hi ci leng sermon tam mahmah. Pasian na tawh Tedim ah Revival Crusade kal nih hi na, ka gen ding bei lo, sermon 24 gen ding tam lua. Ahi hangin tuni in ah Khampat in ah pawlpi tamzaw kikaikhawm ding ahih manin i khanlawh hun pha mahmah ta. Tua a thupiangte tua ci ta ci-in ah Jesu min tawh hangsan takin hun nung thu kong tangko a, nong pakta kei phial zui kong i sa kong ka gen veve a kul hi. Tui bangbang in khangnote, nu le pate, ut lo pipi a ka genkhiat thute tungtawnin Topa hong hopih ngiat ta hen. Biak Pasian min thang ta hen. A taktakin ci leng maw, a dangdang gen ni ci leng a om peuhmah hi. I hun in ci lo ahih manin ah, i gen mai kul hi. Gilo in ah, hih bangin kidona hong om to semsem in, hih hong lian semsem le Sengam in Taiwan nak sawm. Sengam tang peuhmah le India pen Sengam in a kiging kik hi a om theihsa. Tua gei hong tang le, oh, ua taka bang thumpi le kigen thei lo. Tua teng khempeuh pen kidona hong tungin teh bel ci, a tungtung bel hi ta in ah, kidopi thumna hong tungin teh bel ci keng. Hih teng khempeuh bang hang? Pope in ah, oh, stop. Gal kidona. Stop, stop. Khawl un, khawl un, gal kidona. Let there be peace, unity. Kipumkhat ni e, gal kido lote hoih nawn kei ci-a hong khensat theihna dingah hong thupiakte. Australia lawmte khen hong pi. Pu Mung San ko maw, Australia te thu mang lua bang a. Kumpite lockdown, vak lo ci vua le, vak lo. Mask thuah ci vua le, mask thuah. Ko thu mang mahmah ci e. Oi, hi lian e tua pen. Sunday law hong tun theihna dinga advance practice ahi ve tua pen. Bang a, a gen nop na. Sunday law hong tun ciangin ah, Sabbath kikhawm nawn lo a ci ciangin ah, i vek ah, i kikhawm nawn lo thei pah ziau dinga, mask thuah, lockdown, quarantine, welcome di khak tang ci-in ah, tu-in ah hong hih to deuhdeuh hi. Tua mun ah Adventist na hih ciangin na thu kima le koi sanggam lem lo ding a, Kha Siangtho ngen in thu ngen ta ding hi. Pasian min thang ta hen. Amen. Sanggam a ciam ni, tua hun ah om ta hi a. Tua hun ah om ta hi a. Hih bangte tawh hih to hi ciangin ah, cikmah hun ah piang ngei lo. Century 18na to pan a bang en to leng a piang ngei vet lo thu, leitung quarantine, leitung khempeuh meileng kikhak, leitung khempeuh tembaw kikhak, leitung khempeuh vanleng kikhak, leitung khempeuh sang kikhak, leitung khempeuh biakinn kikhak pen tu ei khang ah om pan hi. Tua in Noah te bangin ah, Noah hun ah tembaw bawl nuam lo veve a i om a leh i mawhsak mahmahte bangin zekai ding hi a. Khangnote tawh ban tawh siangsak ni ta hen. Cia bangbangin i hun nung mahmah tai ciang a, khangnote hanciam ni aw. Jesu in mihonte kiangah zong bang ci ta, nitumna lamah meipi hong kai na muh ciangin guah hong zu ding hi. Guah hong zu ding hi. Ci-in ka khatin na gen thei pah pah uh a, tua mah bangin hong zu takpi hi. Leitaw lam panin huih hong hun ciangin ni hong sa ding hi na ci uh a, tua mah bangin ni hong sa takpi hi. No a kinei khem mite aw, van le lei nek uh ciangin a piang ding thu thei thei na hi uh leh, tu hun thute bang hangin thei thei lo na hi uh hiam? I theihsa a ka gen zel a, ni na a gen bang ni na. Guah zuk ziahziah lai takin ah, inn an zong veve le bang kici ta. Guah cin ding maw, guah theu ding, guah cin ding ci nai ve. Bang hi lai, thulu hong phul le guah zu ding maw, guah zu lo ding, guah zu lo ding ci nai ve. Bang hi lai, guah pangsan le, dia bang ya, tua te gen khol thei lo hi. Lunmual ka pai vua le ciamnuihna gen khat om in ah, a ci kha na vua Lunmual ka pai a tua si mi si na cia. Ka kikup vua le guah zuk ding le guah zuk lo ding tawh ei buai mah a mai na a taktakin guah zuk ding a thei khol mi om ci. Kua? Thaguina te ci. Che, che. Man sa ze. A vei na te hong suak pen na guah bang ciang ci le. Na pian ko na hi in te ci thei ve. Tua lian pen tua bangin ah guah zuk ding le guah zuk loh ding. Guah a nai le a nai lo. Leitung nate na muhna uh panin genkhol khin ahi uh leh, no a kineih khem mite aw, hih lai munah hong behlap pak ding a, Paul, Luka, Sia Luka siam hen la. No a kineih khem arpite aw, van le lei na et uh ciangin a piang ding thu thei thei na hi uh leh, tuhun thute bang hangin thei thei lo na hi uh hiam? Topa in hopih ngiat ta hen. Hih hun ah hong ta hi a ngei guai. Khangnote zi nei mengmeng bo. Hun sawt nawn lo ei maw. Zi nei mengmeng bo. Ka nu in ah Lezang pawi pan nungak khat hong en in la. Zu hong piaksak nu ngei ci. Nu ken ei buai lo, a masa zong kei zong pai a lungkim ngeungeu. Ka lawmnu pen mi hong deihsak lo lua in ah, tua taktak ken deih. Ka ut le vok vok hi den ve. Ken buai ding lo le, mi buai lua. America le Kawl zang a video call. Zen ve siang zong tua bang ko kideng ci. Amau tan mi ta. Ka tak ve lo lua. A ci ta, tan nei nei lai. Ka vang ko zong lo le. I phasak ta kei mung san ko man ngai non kei ngei, na ci phial lo phamawh sa lo. Mi buai lua, ken i hi ve buai zan lo. Ken i le. Ni na, mung san lo ko tua ci lo. A lam bang ci lai na, ka tha ngah semsem. Tua tan ka zon zon, leilu leitaw ka zon. Tui khal pi bang a ka ngah, tun mu he, lungdam kei ngei maw. Khat bang bang, sai hong tunpih. Bang bang hong san lo. Kong deihsak man hi. Ta bang a kong khual man hi. Koi tua ma, na duh duh vai khat kong ci. Lem ta bel ya, thu la mang lo ding kei ciang a. Ka duh deuh vai khat. Vai khat ci sia, te si sia. Kong duh vai khat. Na gen gen na ngai semsem pe mong ka ci ve. Nop sa kei la ve. Buai se lo ding kong i san lo. Tunglam tawh buai ka ni, amen. Tunglam tawh buai ka ni. Na vengte mo le teekte mo vai tawh buai nawn kei o. Pawlpi sungah tuate kei o kingai ci ve aw, ci a nang ngai lo hi hong sang. Buai se kei o sang. I pawlpi upa pa tua ci, ei sia pa tua ci. Buai sia pa o te tigul pi tu ni nen phamawh kei. Nang tungah Pa tawh kizom ta hi. Halleluiah. Tungah Pa tawh i kizom hun mahmah ta hi. Hun mahmah ta hi. I hun zekai lo mahmah ta hi. Tuni bangbang in Pasian kiangah i kileh kip ding hun mahmah ta hi. Hong sim ning ei, hih kidawmna pi sung in ah a sanna bek hong sim ning ei aw, a sanna bek. Pasian biate hanga hong tung hi ci-in a umsak ding hi bang siatnate. Hih COVID-19, hih kidonate, hih siatnate, Pasian a bia thukhan sawm zui Adventist te hanga hong tung hi ci-in mi khem mangpa in leitung mite umsak in bawlsiatna hong tung ding hi. Pasian in hih siatnate a hangin mite amah hong paipaihna ding, a theihna dingin a piang ding phal hi. Topa, Kawlgam puk nei ngan ci a hoihsak kik in ci-in thu na ngenna. Pasian tawh kigamla tak ciang, Topa in bang ci za, a nang bang ci za hi aw. Mate 24-na sungah tung ding ka gen khawlsa, nang bang a hong tan kawt ngam hong ci ta ding le Topa i gam suk tektek ding hi. Gen khawlsa hi. Hihte tungtawnin amah hong pai kik ding a phawk dingin Topa hihte a piang ding phal hi. Topa in tasiam ta hen. Bang na tha sungah ci ve ni aw, hihte pen mihingte lungsim khanglosak dinga sapna lampi hi. Bang siatna hong tung e. Gal hong tung e. Topa i lungsim hong sapna hi a, a tungin bel khanglo mah hang e. Ahi hang tun bel kilamdang nawn lo. Zangtuite khat i om le kei hi a, pi Rawt a om in a, siangkipite khua a i lo le maw. Zu kham luai tak ciang a, a venna ding a lawmte zu, tui puak ziahziah. A zu kham veng tuan lo bang ci sa, kilamdang aw ci. Tua dan a hi zah tak a thu piangpiang in a, Adventist te kha thu a kilamdang aw i cih cih le koi sa gam. Nang Topa nong ngak lo hi a, Kha Siangtho gual nong a ngah mi khat bek ahih leh zong leitung kigim velvel ding ahi mah hi, sanggam. Aw Topa, hun lopi in ah kei hong pai ing ei. Bangbang hi leh kei hong zuan ing ei ci a, a gen in tam lua. In gen nawn ta ni, a tawp ta ni te khawng. Hih bang bel, gen na, za sak le zen duksak mahmah in pia lo ding. Hih te khawng ka lai hi sai, ka lai hi te khawng. Gen bang ding ei lo hi ama ngai na sim lau ci. Pawlpi in ah freedom of speech cih mah ei Kawl pa ding ei tua pen tung khak tan sawm hi. Online tung pan a thu gengen, thuman tangko a kici, mite man lohna a gengente pen hoih lo hi ci-in ah freedom of speech cih na leh hong khak tan sawm e. YouTube khawng pan in sapi thu kigen thei nawn lo mai ding ci ta. Tua mun a om ta hang a, Pathian in ka gen uh bang hiam cih tua teng khempeuh kawm ka i mai Jesu hong sung ahih manin hih tangthu dong gen ning ei. Hih nu pen a min pen Rose Graff hi-in ah North Carolina a America a om hi. Minute 3 khawng ken i hun mansak a ni. North Carolina a om hi-in ah ciangin online game kimawl in, amau i online game kimawl pen khantohnate kimawl hi. A nopakna khantohte. Amau pen online game khantohna kimawl hi, bang hiam cih leh IQ maw, hih IQ i cih ciangin ah IQ. Intelligent question mede. General knowledge lam theih i demna cih khawng e. Tua ciang bang hi lai. Mathematics khawng e. Mathematics lam kidemna, online kidemna om e. Tua kimawlmawl in ah, tua a kimawl a leh, Mizo tangval khat tawh hong kimu uh ahi ve. Singtang tangval khat tawh. Aw, ka cih khuano tangval khat tawh online tung pan a kithei hi. Tua ciangin ah, hih pa in ah, "I love you," ci. Tua ciangin ah, hih nu in ah, "Thank you," ci. Bang kol kei ve tua dan hi ciang. Hong phawk ta kei ngei tangval lian ci ngei uh na. Hong phawk ta kei ngei. Lungdam ei hong kici zo ciang bel mede. Zai tha. Tak puan mang nem mede. Tha zo ei ta mede. Dem pe tau. Khat vei ngei bang. Nga khat in a hong pi e. Lap tai o. Music bang pai reu reu reu. Reu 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 reu. Nungak ten hi ba lau e. Khat in a hong suk suk lungdam lua e. Tua pai bel deu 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 a pai ba bang ci kei maw ca phone kei la. Hello. Hello, Sia Mung San maw, Pu Thang Sin Lai maw. Ing ta maw, ing ta. Vak lo maw, vak lo. Vak lo maw sia, vak ve. Maw sia, tua, tu kong pai tu kha. Na inn sa kong piaksak leng. Bang e lo, bang e, ang pai ka le, hello. Ai. Mangpa bang sa, tak pai ka le. Bang e, den lo. Pian bawl kula bel sia ti na lo. Hello. Ci pa le. Sia na inn sa man piaksak maw mi. Ngah dia ci, ngah lua, ngah dan. Hih pa in tua a hau ha, hih nung ngah lo e, tu ngah. Rose Graff, hih nu pen, i ama siam a ka ci leh. Bass guitar tum siam. Dum, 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 dum. Bass guitar tum siam. Ciang bang hi lai. Welding siam e, welding ka hi sawt ci a, welder. Ciang bang hi lai, tattoo suai siam maw. Ciang bang pen psychology ah bachelor maw. Ina, mi thu neu bek lo khat ina, mawtaw thum nei in, truck khat zong nei in, ama ku pai na inn khat zong nei in. Ciang dong hi ina, hi pa ina, "One day you will be my wife. I know for sure one day you love me," ci maw, okay. Ciang a hi nu in zong, "Ha, ha, ha, thank you," ci leuleu. Ciang hih pa in ah, hopihpih, hopihpih, a hopihpih, a tawp khakna, hih nu in ah, "Sak ding e pen," ci ta. Music pai ta. A mitkha ling pak e kithe. Pak nang pi teng kita. Thangmual huih hong nung hiauhiau. Ciang a, a tawp tawpna, ken zong kong it hi. Ba! A mual sa mi nong al, tua pen ken Mangpau ci lo e maw. But a mual sa ka ma. But 100 time bang gen lo ya. Delhi a i pastor pa khat. Ka tang ciang pek khan in, kau pek lo leng, man mi nai nga ma kau pek ni. Delhi a i pastor te khat, lang kau a thu gen ni na. Tui khang ni na, suang tum le, sing tum hong tai suk ziahziah ci gen, sawm in pian thei lo. I ci gen ai ve. Bang kau siam sang tua pastor pa. And the river, man he. River, boleh ve. And the water. Storm. Big, big. Suang ball. And then, wooden log. Oh, suang sing tung tong. Burung, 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 burung. Lau siam ka sa na. Iya, iya. But the mountain is going. Iya, iya, iya. Ken bang ci ni, ci ta. A kiho nang zong toto in a, kum khat bang kiho ta. A tawpna ah, long distance relationship. A gam vang lai in a. Ngai aw, gam vang lai lo a, lai lung a aw tham den cia. Your body is far away from me, but you're inside my heart. Leo, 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 pang lo kita deh, yun na. Ko le bang ciang ci le, oh, i mai. Ina makai ne pi ta kan tel siang ko la kan sam tu pi a bang ci le, mi sak zai zai ci. Na ci ni nong piak ko en lim lim ta. Thu tak in na lo tu bang na. I mu mang lim be, i kang lo be. Ano bang na ma ba. I sin ciang mi so bang ciang lo i me na le lo. Lo, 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 ka ma ke le wa. Hih zah tak le na vei lo in a, i kibang kan vei. Ciangin a, a tawp khatna ah, a numei nu in a, a bang ci zong tam e le. Tawp khatna, kimu ni, tui bang bawng ni, ci a, ci lo hi. North Carolina pan a, Mizo gam khualung mahmah tuipui di a ci nang lo. Singtang mahmah khualung mahmah khat a nungak khat le, tangval khat le America North Carolina nungak khat hong kingai ta. Tua le ken bang cih ding ci nong ngai. Hong ngaihsun hong kan kan ciang e tawp khatna. Nungak nu in a hong pai mai ve a ci. Bang ci pai kei sum na nei lo. Sangsia private a sangsia sem peuh. Sing khualung mahmah hong hi lai. Kei bang ci na kei hong pai thei. Vanleng sang mah ding ci na la, Guwahati, Calcutta, vanleng ticket phiat sukna ding le bang. Visa siam na ding sukna ding nei lo. Kei koi bangin na kam hong tung thei ding ka hi a. A tawpna tua bang tawh a kingaihna uh khawlsak nuam le mah in a. I kingaihna pen mualsuah ni, ha? I lungtup khat pen mualsuah ni. A tawp dong tungsak ni ci-in a, hong khen ahi nu in a, okay. Bang bang hi leh America ka hauhnate, America ka sum le ka paite, leitunga mi khempeuh i pai loh penpenna mun America nusia in kei kong pai ding hi ci maw. Nusia in bang ci, mawtaw thum, mawtaw li, a truck tawh li a nei, thum zuakin khat bel a pai mah dong zangin a inn zuakin a workshop sungah set van khempeuh zuakin, a neih khempeuh zuakin, hih Mizo gam a tangval a min tangval kaite a tua tawh, tua tawh a kiteng dingin gam thupi, ei teng zong i pai loh mahmahna gam thupi nusia in hong pai a gel ta. A kipat cil a gelna bang ci leh tua North Carolina panin ah Canada leng to phot ding. Canada panin ah Delhi, Indira Gandhi International Airport ah tu dingin ah tua pan a Aizawl zong gamla mahmah lai ve. Tua pan a Aizawl hong leng to leuleu in ci gelna leu hi. Ahi hangin hih nu tawmcik delay kha ahih manin ah Canada tung a pai manin ah Canada pan vanleng in paisan. Bang ci ni? Vanleng dang ngak kik leng haksa lo ta. Ei a kimu thei lo ding hi mai maw leh. Ka ciah kik mai ding ve, bang ci ding ka hi a. Ei bang kikum. Bangbang hi leh na inn le na lo na zuak khitsa hi a. Na neihsa ding khempeuh na zuak khitsa hi a. Tuni bangbang hi leh a tawp dong mah hanciam ni. Hong ngak den tan lai tua mah in ah 2020 in a vanleng letmat phiat pen Covid pandemic hangin ah leng thei lo nih vei fail ta. A lawmpa tawh tuni, ui, sanggam hehpih takin a ciang min laksak keng la, America pek pan a zot dingin zot tak lo khol lo hi a, men le ei mahmah hi. Tua lel lo in ah vanleng khat vei hong ngak leuleu in, Canada panin leitung bup a tadawng sa tam penpen na India, Delhi khuapi hong tusuk in, tua lai mun panin ah tung a kaih tak ciang a, a vanleng letmat phiatsa pen na leng khit pek ta. Meileng kua, vanleng kua la cih in thei nawn lo aw. Ka late pek om. Tadawng sate a dim a, koi lam pan in thei nawn lo. Ka late hong neh pian huhu ta. Tua le ci a lawmpa phone set leuleu in ah, kei bang ci ding tuni lai mun ah ka paina ding thei nawn lo, ka la pau lah thei lo. Hi tak a ka la, hi damiah te in hong lo nei mah lo, ka gei ah hong thuthu hi tun ah. Kei bang ci ding, ka gei ah security om nawn lo, palik te khempeuh lah bei mang hi ta. Tuang ci. Tua le ci na phone kei hong pia in. Sorry, na gei a om North East mi maw, ei dan a khamtung mi muh na nei hia, a ci a le, nei keng, kua khuapi ni keng, ka late pekpek om hi lo maw. Bang hangin hih lui tua lampi khempeuh om tawn. A ngaih mahmah pa tawh kimu ding hi. Bang hangin tua ngaih pa mu ding, a mel hoih maw, hoih vet kei. Bang hangin amah hih pa suan, hih pa hau maw, hau vet kei, kung i sang lo. Ai, a hangin kung i sang lo, hih nu in ah, hih tangval, eimah a bang lel khat, hih zah haksatna thuak a, hong zotna pen itna hang bek hi deuh ei guai. A le ciangin ah nupi thum hong pai ei. North East khamtung mel kua ei cih ciangin ah, a va hopih leh ka am phat a le Mizo na hi bilbel. Aw, hehpih takin ka gei vua Mangkang nu, Mangkang nu, na hu un. A paina ding mel thei lo hi. Na hu un aw, hong kihu toto in ah, Delhi pan hong leng to thei kip in ah, Aizawl hong tung in, a tawpna, hih pa in zong a khua pan hong pai in ah, Lengpui airport ah hong va dawn in ah, a nih un kimu in, kei nih ka ngaihsut ciang kong i sang ka, khiti luang hi. Aw, i ngakna lungtup tua hong tung ta maw, nuam si ngei maw ci-in i kawi lo in om thei lo ding hi. Ka mitsah tak pan a zuan pen tua ciangin hih nu in bang gen haksatna tam lua, no a nek bang ken ne thei lo, no gamtat bang kei gamtat thei lo. Na ne a bang a, na pau lah ken thei lo. A interview nu in ah, tua ahih leh na kisikna ci leh, a kammal hi a leh, no, zero. Kisik keng. Kisik keng. Tua hi a leh America na pai kik dia. Bang hi ding, settle down ding in ci. No. Kei hih lai munah itna hangin hong pai ing. Kei hih lai munah ama hangin hong pai ing. Sum hangin hong pai keng. Itna hangin hih munah hong pai a, no i culture ngeina khempeuh ka sin ding a, no bangah a nungta dingin kong kipia hi. Hoi sa la suni le maw, hih nu i hong paina North Carolina khuapi pen hi a ve. Hih lai mun pan i a hong i sang ka, aw, energy. Naupang fai takin tawh ngaihsun mai leng thupi lua hi. Ngoi e kawl kei ni. America pai zong mi hang in a, tua hih zah taka a thupi mahmahna mun panin hih khuang pai zen e, ue. Hih khuang pai zen e. Hih khuang pai zen e. Bang hang? Itna hang hi. Aw le, koi sanggam tuni na maw, vanpi leipi a bawlpa, ni guk sunga ni kha aksi a bawlpa, eite na leng hong bawlpa, tuipi le a sung a om khempeuh a bawlpa in North Carolina panin Mizoram bek hi loin van khuapi panin leitungah eite hong tan dingin hong pai hi. Pasian min thang ta hen. Tua zah taka hong it pa hi maw, ka tate aw, khang lo un. Remnant pen a cian lai phat a ding khawmte aw, A cian lai pawlpite aw, khang lo un. Na maivuah hih thu teng, hih thu teng piang ding hi. Na maivuah siatna bek om ta hi. I hun paizia man nawn lo hi. David a cih a, hih zah tak a hong it mah kong sa gam tu nang le kei hong sam a. Aw, bangbang hi le kei aw. Ka khanlawh hun tam a si e aw. Bangbang hi le Topa tuni-in ah nang hih zah tak a hong na it ci le, na gei hong zuan ing e. Topa na kiang hong pai kik ing. Hehpih takin Topa nang hong sang in aw. Pa Thang a cih khat in van kham sem in, a van kham sep lam palik te na theih ciangin va lak sawm uh hi. Na za khol mei ah lei lo ah lo buk na sel in palik te hong pai in mu lo uh hi. Koi a koi a ci ken sem keng. Ni khat hong man ve nong ei hong gen lo cia le ken bel sem keng a hang mi a sem te in ah a sel na bel thei koi a. Wa lei lo ah buk khat a sel e. Mai piau le. Pai pi. Tua buk ah a selna buk a va pai leh tangval khat tuk lai, lo kai, a buan mahmah a thilthial tangval ha ve lo ci thei khat na om hi. Tua pam man sui phei na, nang tawh, na buk sung check ding, bang kei ne buk sung check ding, om takpi hi. Hi kua. Tua bang, pei ziau, bu pei ziau. Nong ling maw ci. Hi kua ci, dawng, pai nang ci pai pi na, ua, palik zum ah, pai pi na sa tua hi. A puan teng hong suaksak in a nungzang a nakpi takin sat in, na sa lo in pasalpi mah tau in tap mahmah in sat uh hi. Hi kua, koi pan dawng lo. Aw, na hih zah tak a kiyetsak ngawl lo. Ei deuh ci-in ah sik sasak uh in ah, tua sik sa pen a le duai teng hong tep in, a za tuan teng hong tep in, hong dawng lo ding maw, na sih dong hong vel ding ka hi uh. Hi kua a ci-in a gen a dot leuleu leh dawng tuan lo. A na sa lo a khua sik in, a dang keu lua in, puk in hong om ta. Nak leplep, nak leplep. Tua lian ciangin a nu, a thil, thil ei mah a bang, a samte a kang, a puante kalate zong man khin nawn lo. Tua hong pai kheukheu in a pute kiangah, a pute, bang hangin ka tapa hong i cihsak na hi uh hiam? Dong ta. Bang hangin kong i cih lo hi? Thu mang lo hi ve. A vante koi pan a lak ciang bel tua hangin hong gen lo hi ve. Amah tapa hi ve. Na tapa van kham sem hi ve. A phi pang mang me nuam lo. Tua hangah a dik a ngai hi ve. Tua nupi bang ci, pute, ka tapa in bang hang hong dawng ding a, pute, ka tapa a bil ngong in a pau thei lo hi ve. Bang hang ka tapa in hong dawng mah ding hi. Khangnote ngaihsun ni. Jesu in van ah hong ngakngak hi tuni-in ah. Tua ciangin hih leitung hong paisuk in, nang le kei singlamteh giktak pua in, thum lo tau lo in om in, bang hang pau thei lo aw. Hi lo hi. Hong itna hang hi. Tua hong tatkhiatsa eite pen van ah i ciah ding ngaklah mahmah hi. Halleluiah. Van ah i ciah ding ngaklah mahmah hi. I pawi kipat zanin ka khasiat suak in ka om mun ah ka khitui luang hi. Bang hang? Aw, eite maw van i tun ciang limlang pekpi ah kimu ding hang a, i na leh khut kilen ngei ding hang a. I thaman ngah ta ding hi, Pasian min thang ta hen. Tua lai kong i sak a, Jesu in maw i ciah ding van pan hong en in ah, hong ngaklah mahmah, i ngaihte hong ciah ding kingaklah hi. Khatvei ka mang in maw, ka innsapna ka laih khit ciangin ka mang in ka lawmnu ciah mawk hi. Kongkhak ka hong nuihsan sisia in hong ciah in ah ka lawm dah. Pai phei in sabuai tungah ka ihun tukhawm in, huisa gam lo hun sau kei sa, i za mang na hi lo. Zingsang ka thawh ciang leitung bel dai ngeungeu, dai ngeungeu. Kuamah kiang dingin om lo maw le cih zah in om hi. Hong ciah kik hi le aw, ngaklah tak mai hi. I ngaihte i muh ding kingaklah a, i ngaihte ei tawh a om khop tawntung ding kingaklah mahmah hi. Aw le khangnote, RB pawi lungsim, haksatna nei in ah, na haksatnate hong puakpih ni hong ci ni, Pasian min thang ta hen. Zongsakna hoih lo nei in ah ka ta, tuate kei hong phiat zo mahmah ding hi ven, kei hong zuan ve maw, ken hong kikhelsak ding hi ven. Hih pawi panin a manpha mahmah kha tahatna tawh inn lam hong zuansak ding hi ven. Ka kiang hong pai in aw ka ta, ci-in huaisak a, Jesu in tuni hong sam hi. Hih sapna aw zekai lo takin sang ni. Biakpiak kammal in fek pi dang cikin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Deihsak lo mana gen khiau om lo ding ahih manin, a om lo ding lamen ni. Aw, hong san thugen dan aw ei, na cih uh leh mel en hong maisak mai un. Van ah i vekpi in kimu ding hi hang. Halleluiah. Amen. Van ah i vekpi in kimu ding hi hang. Chairman te khut tawh ap kik ni ei. Minute 5 zekai ngei, sorry. Thei maw bek lo na nuntakpih hong lamen ing. Lamen mah bangin biak Pasian thupha hong pia hen. Tuni AY sumpi ngah zah pen 64,750 hi. A pia mimal kim khat ciat biak Pasian in a zah tampi thupha hong piaksak ta hen. Tuna i hun te nai te cing mana tawpna la sa lo ding hang a, ding na, lungdam kohna le a na ding ya Sia Kempi Jesu min tawh a ciat hi. Hong nel in a tawh min kemte kong pia Topa, min a te kicing manin tuni in pha nong ngahsak a, nangmah lungkum kik ding hun a kaina thu, thu manphate tampi za ka in lungdam hi. Ka zak thute khempeuh hui lakam awng mai man loin nuntakpih in nangmah tawh kimu dingin paisang kingsang ka omna uh hong suaksak hi ta in. Topa lungdam hi ung, tu-in zong an nek ding lam manawh ta hi. Pumpi taksa ding cidam thahatna hong suaksak inla, nangmah hong phawk semsemna uh a suak ngiat dingin na thuphate nong piak a ka neih lai hun khempeuhte ah zong nangmah makaihna nong ngahsak ngiat ding lunggulh in. Ka Topa Jesu min suangin lungdam kohna thakin na khut kong mun suang kiak kik ung, kong leh Topa Pasian aw.